Kayaknya seru nih lagi kumpul-kumpul semuanya. Ada Epi juga ya? Iya. Ngomong-ngomong ada apa, Rin, di sini? Oh, enggak, Tong. Aku mau nanyain kamu. Gimana tadi? Kamu jadi ikut ujiannya? Alhamdulillah bisa. Alhamdulillah. Ih, itu kan yang mau Ipe tanyain sama si Entong. Kok keduluan sama si Erin sih? Nikmat bener dah hidup ini. Siang-siang ngupi ame pisang goreng. Berasa bener kayak Ratu Elizabeth. Kagak kayak Fatime, siang-siang ngulek. Kismin. Mami Lala! Mami Lela, kok Mami pada serang Sultan keponakan Mami Lela? Masa disuruh memakai kopi sih? Ya, nanti muka Bade Serang Sultan yang ganteng ini kayak Sisil dong. Siang-siang datang ke rumah orang kagak pakai assalamualaikum, main nepak-nepak aja, emang gue nyamuk apa? Untung bukan Sisil yang disembur. Kalau Sisil yang disembur gak bisa bedain laki sama kopi. Ah, udah deh. Berisik. Lu tuh siang-siang kesini mau pada ngapain sih? Jadi begini Mami Lela, tolong ajarin Sisil masak. Hah? Ngapain? Gua aja makan beli, boro-boro masak, apalagi ngajarin dia. Soalnya Mami Lela, si Sisil itu mau ikut lomba masak koki cilik. Penting banget tuh Mami Lela. Terus dia yang lomba, gue yang ngajarin. Keuntungan gue di mana? Oh, yaudah sih kenapa kalau Mami Lela nggak mau ngajarin. Tapi jangan kaget ya kalau Ling Ling yang menang, terus hadiahnya liburan, Ling Ling jalan-jalan sama Fatime. Soalnya Pok Fatime yang ngajarin Ling Ling. Dul, sini. Apaan? Coba. Apa gue kagak salah dengar? Si Ling Ling diajarin masak sama siapa? Empok Fatime. Kurang ajar. Oh, gaya-gayaan kayak bisa masak aja si Fatime. Dia belum tahu gue masakan gue. Sini. Tenang. Sisil, lu gue ajarin masakan Italiano. Lu tahu kan masakan Italiano apa? Oke. Nah, spaghetti. Ya, sekarang lu semua ikut gue. Ayo. Ayo. Oke, Fatime gaya-gayaannya mau masak. Akhirnya sekarang Memet Deheo punya kerjaan as an ojol. Usaha cupang boleh gagal. Usaha ini, itu boleh gagal. Tapi sekarang Memet udah punya kerjaan. Emang tong doang yang bisa jadi ojol. Nggak kebayang gua. Tiap minggu gua ngajak Ipe jalan-jalan. Makin cinta deh Ipe sama gua. Mantap. Mama makin nelpon. Video call lagi. Sok-sokan banget kayak banyak kuota. Waduh, gawat ini. Bentar Mama Ke. Bentar. Ini nggak boleh sampai Mama Ke tahu nih gua kerja di ojol nih. Bisa berabe, bisa malu, martabat gua bisa jatuh. Halo, udah bagus. Anaknya Mama Ke kepribadian kerjaannya diterima. So pasti, sudah pasti diterima. Orang bosnya aja sampai bilang, Memet ini anak muda yang berpotensi dan bertalenta. Langsung diterima nggak pakai AUU. Wah, belagedet. Mama Ke seneng banget, bunga banget dengerin ya kayak gue belagedet. Terus kepriben kerjaannya bagian apa kayak gue? Memet kerja di bagian transportasi, Mama Ke. Transportasi? Maksudnya kepriben gue? Di bagian transportasi, tugasnya membantu membebaskan kemacetan. Oh, kayak gue ya? Alhamdulillah banget tadi Entong tolongin. Jadikan Ipe bisa ikut ujian. Ipe pengen sih bilang makasih sama si Entong. Ngomong-ngomong, si Entong tadi bisa ikut ujian kagak ya? Coba Ipe tanya. Ipe telepon aja deh. Nggak tong-tong. Pe. Ya Allah. Lu bantuin Sisil masak kenapa sih? Iya, ntar. Mak kalau mau masuk pintu tuh gedor-gedor dulu kek. Assalamualaikum kek. Main masuk aja. Pasti lu lagi teleponan sama si Entong. Jangan suka teleponin laki, dia kegeeran, tahu nggak? Dia tuh nggak punya apa-apa, miskin. Dia mau deketin lu karena ngarepin warisan dari gue. Astagfirullah, Mak. Jadi orang jangan suuzon ape. Suuzon emang begitu, otak orang miskin begitu pikirannya. Deketin perempuan maunya warisan. Lu kagak bisa dibilangin banget sih. Aduh. Budak gue. Dikit-dikit entong, dikit-dikit entong. Eh, gue kasih tahu mak lu, Pe. Lu tuh cantik, lu pinter, lu smart, cerdas ya. Masa lu mentok-mentoknya cuma ame si entong? Mau taruh di mana harkat martabat harga diri emak lu? Lu denger kagak? Pe! Ada. Wah, bener-bener nih anak nih ya. Kebanyakan bergaul sama si entong nih. Jadi pemberontak kayak begini nih. Di mana lagi tuh anak? Pe! Orang bohongin mamake kan? Ya beneran masa bohong udah rapi-rapi kayak gini, udah ganteng kayak gini. Ah elah. Ya udah deh Mama Kek, Memet kerja dulu, baru aja masuk. Masa udah nggak rajin, iya nggak? Oh iya anak bagus lah, anak paling ganteng. Eh, aja kelalen mangan sing akeh ya. Ya, ya bagus ya. Ya wis, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gawat juga nih kalau sampai gua ketahuan ngojol sama Mama Kek, apalagi sama warga kampung. Nah udah, gua nggak usah pakai jaket dah. Gini aja udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teh. Waduh, lagi pada ngapain? Salim, salim. Kayaknya seru banget. Kak Lingling lagi belajar masak. Iya, Peh. Lingling belajar masak mau ikutan lomba katanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nong? Mak. Capek ya? Ngambilin air ya? Kagak usah, biar Ipe aja. Kan Mak lagi ngajarin anak-anak masak. Oh iya, makasih ya. Gak usah, Pe. Biar entong aja, entong bisa kok. Kagak apa-apa, Ipe aja. Ya. Aduh, dasar Sintong emang bener-bener ya. Pujaan hati gua dimanfaatin gitu. Nggak terima gua nih. Wah, gua kudu aduin sama Mami Lela ini mah. Awas aja lu, Tong. Bau masakannya enak-enak banget nih, Mak. Iya, pada pinter ya. Peh? Minumnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mak, Eh, Rin. kayaknya seru nih lagi kumpul-kumpul semuanya. Ada Epi juga ya. Iya. Ngomong-ngomong ada apa, Rin, di sini? Oh, enggak, Tong. Aku mau nanyain kamu. Gimana tadi? Kamu jadi ikut ujiannya? Alhamdulillah bisa. Alhamdulillah. Ih, itu kan yang mau Ipe tanyain sama si Entong. Kok keduluan sama si Erin sih? Ya ampun, lu gimana sih? Bikin kue apa bikin spaghetti? Ini tuh tepung terigu, bukan tanah lempung. Kalau mau masak itu, ngaduknya kudu pakai perasaan, seirama. Eh, Sil, kalau misalnya lu nggak bisa, ya udah nggak bisa. Ntar kita kalah lagi sama timnya si Lingling. Gua kagak terima. Kalau sampai anak didiknya si Fatime menang, gua nggak mau tahu. Lu harus menang. Lu harus bisa ya, Sil, Sil ya. Lu harus menang. Aduh, iya. Masak aja belum, muka ayah hancur nih. Salah. Loh, anaknya kok kene? Loh, bukannya kerja kayak gue, cemburu kene ngapain gue kene? Namanya kerja di bagian transportasi. Mau pulang jam berapa aja, anytime, anywhere, bebas. Oh, kayak gue. Terus, lu mau ngapain kesini? Hah? Mau nyari anak gue ya? Nggak ada, si Pe udah pergi. Tahu. Gua kagak tahu dia kemana. Iya jelas kagak ada lah. Orang si Pe di rumahnya si Entong. Orang tadi Memet ngeliatin dia lagi ngelayanin si Entong. Ah, hujan. Tenang aja, Sil. Nih. Wah, Gua kagak sudi. Eh, Jenab, lu antar gua ke rumah si Fatime. Gua udah kudu kasih pelajaran sama si Fatime. Benar. Barangan budakin anak gua. Ayo, ayo. Gua kudu ikut nih. Lu nggak usah ikutan. Ye, Mami Lela, jangan pergi dong. Aduh, gimana nih? Kok kayak gini? Diket. Ah! Biar lu tuh jago masak. Awas aja kalau sampai lu kagak menang. Pokoknya harus menang. Nih, kalau lu mau masker, gua tambahin. Tambahin aja nih, tuh gua bantuin.